Fiji, Total Excellium New Formula. Ni ko sa sema mai, vola tiko mai na nomu kerekere. Vola mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vinaka, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo walesi na Viti FM, sa vo vei kedaru e 21 na miniti me 5 na kaloko, daru sa kidavaki tale tiko ga ena yakavi nikua ena aua ni veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Ni ko sa sema mai ena dua vei iratou na platform qo, Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, kei na Viti FM YouTube channel, scroll sobu sara na kena comments i ra, qai vola toka mai kina e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vola tale ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina ena monalivaliva ena gauna oqo. Na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Na yakavi vinaka nikua qai vola toka mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Bula vinaka Anare Daveta, bula naita, qo ga e Wakaya. Na vakabula tale tiko yani vei Meli Nayacalevu. Sema sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Meli Nayacalevu, o Ron Nunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka Tom D, bula vinaka Mike, Anare Daveta, nanumi tiko ga o Modo, o Taniela, o Litia, o Taitusi kei Tevita e Wakaya. Bula vinaka Jope Draunibaka, Dead City, vei Matelita, o Sainimere, Solomone, o Selemo, Anasaini vata kei Jope. Vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka. Bula vinaka Eliki Naeqe, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Uluitova, Takayawa, Kristiana. Bula vinaka Tau Mike, Bill Caucau, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Tava Bavou, me qai nanumi tiko o Susana, o Salabogi, o Kels Nubu, Ave, o Esther, qo ga ena Bulk Fiji, ena Suva Street, e Suva, ena yakavi nikua. Dou sa bula vinaka tale ga na gang ni Cokes, dou job tiko mai na stadium ena gauna oqo. Ena kena vakarautaki tiko ga na qito levu ni Interhouse vei iratou na gonevuli mai na Marist Champagnat Institute mai Vatuwaqa. Vakavakarau tiko ena vuku ni Interhouse, ratou job tiko na gang ni Cokes mai na stadium ena vakavakarautaki ni Interhouse ena siga ni mataka. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tu na video qo. Share-taka tu yani vei ira na nomu friends, na kena levu ga ni nomu share-taka na kena vinaka. Share-taka vei ira na nomu friends na video ni Suru na Belo ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, sa suka tiko na job, o vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, se na basi, se na lori cava ga, o vodo tiko ena yakavi nikua ni o sa lesu ki vale. Ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Vinaka na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Vinaka tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka, au vakabula tu ga yani qo ena FNU i Namaka, o Paulo na gone ni Lavena mai Taveuni. Qai nanumi tu ga mai na matavuvale mai Lavena, ka vakabibi ga vei noqu nana kei noqu tata. Bula vinaka Penina Khan, bula mai qo ga e Narayan Heights, Narayan Heights mai Savusavu, Solomoni Kaukilagi Gonewai, Colovena, na sere ka tarava me qai nanumi tiko vei Nahuna, Chuaka, Chukini, Kereni, Merelita, kei Namu Seni. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tiko yani vei Magi, Filo, Mereseni kei Isoa Tawake Junior ena Bua Settlement mai Waikete. Bula vinaka Rachel Navakarai. Bula vinaka, sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vei keitou vakaveitomani. Tei Tavioka tiko ga qo, keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani, somo sara tiko yani qo e Cautata, Bau mai Tailevu. Bula vinaka, bula sia qo ga ena Elands Winery mai Niusiladi. Kere tiko ga yani na sere ka tarava me qai nanumi tiko ni kina vakabibi vei Sikele Bulikiobo. Josevata Turaga, ni bula vinaka mataqali. Kere tiko na sere ka tarava qo me qai nanumi tiko mai kina vei iratou na luvequ. Ratou suku tu mai qo na vuli o Asenate, o Wate, o Lice, Lawa ni Gatu kei Seru Pepeli Nagalu. Veivotai tiko ga yani qori, Josevata Turaga, e Naikabula mai Lautoka. Au yali ni kaya vakaca, au kaya lolia. Dou bula vinaka tale na gang ni Cokes, sa vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei koya na turaga ni danudanu mai Waivou, o Mister Ali. Veiqaravi tiko mai na Shalini Apartment mai Nadroga. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, Turaga Knight. Domodratou totoka na Malumu ni Tobu kei Naivaukura. Na veiliutaki maqosa nei Josefata Vetaukula. Bula vinaka Mikaele Wili, bula vinaka, vakabula tu ga yani qo na FNU e Namaka, Sera Lumba. Kerea tiko na sere ka tarava me ra qai nanumi kina na staff ni TRI Golf Links, mai Niusiladi, vei Kara, Sumano, Sailasa, o Kuresa. Vaka kina vei Tukala, o Sera, o Rudy kei Daniel, Isawati, me qai nanumi tiko na sere qori o JQ e Vatoa. Bula vinaka John Turagabeci, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Lismore, mai Australia, ena yakavi vinaka edai. Sa na cava tale ga ke na noda veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Na noqu waqa ni dodomo sa voca. E mositi au ni daru veiwekani ga. Vinaka, sa cava tale kina na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Daru qai seta, daru qai seta, daru qai sota ka sema tale ena yakavi ni mataka mai na